Böyle görklü bir sofra kurduğuna göre halin vaktin yerinde olmalı. Lakin Hülagühan vergileri 2 katına çıkardı. Artık toy veremeyeceksin. Şimdi dağılın hepiniz sofranın başından. Nökerlerimle oturup karnımızı doyuracağız. Gece de otağınızda kalacağız. Otağı tez boşaltasın. Bu güzel avrat da bize hizmet edecek. Gel bakalım şöyle. Hem davetsiz gelirsin, hem de tensizlik edersin. Bizim obamızda misafirimize yan gözle bakanın gözünü oyar, el uzatmaya cüret edenin elini keseriz.